Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӑшӑрӗпе Лариса Юрьевнӑпа пӗрле Мускавра Христос Ҫӑлавҫӑ чиркӗвӗнче Федор Архимандрита Улатӑр тата Пӑрачкав епископне пехиллеме хутшӑннӑ. Хиротоние Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл ертсе пынӑ. Вырӑс чиркӗвӗн предстоятелӗ Улатӑр тата Пӑрачкав епископне Федора кӗлӗсем ирттерме пилленӗ, архиерей патакне панӑ. Йӑлапа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ иерарх тӗн ҫыннисене пирвайхи хут пехилленӗ. Хиротоние ҫавӑн пекех Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, культура министрӗ Вадим Ефимов, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем Владимир Викторовпа Владимир Иванов, Улатӑр район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Романов хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ патриарха кӑмӑл-сипетпе ҫыхӑннӑ воспитани ыйтӑвӗсем Чӑваш Енре тӗне тата православие аталантарас енӗпе тимлӗ пулнӑшӑн тав тунӑ. Михаил Игнатьев вырӑс чиркӗвӗн предстоятельне, ҫавӑн пекех республикӑра юлашки 20 ҫул хушшинче пуҫласа демографи лару-тӑрӑвӗ ӳсӗмлӗ пулни ҫинчен пӗлтернӗ. Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Чӑваш Ен представительствине республикӑра ача ҫуралассине хавхалантарас тӗллевлӗ мерӑсем йышӑннӑшӑн тав тунӑ. Демографи лару-тӑрӑвӗ ырӑ туртӑмсем ҫынсен пурнӑҫӗн шайӗ лайӑхланнине кӑна мар, чӑваш халӑхӗ ӑс-хакӑлпа, ӗненӳ енӗпе вӑй илсе аталаннине те кӑтартать. Патриарх ҫавӑн пекех Чӑваш Енри православи чиркӗвӗсене, мӑнастирсене юсаса ҫӗнетнине, тӗн ҫыннисемпе пӗрле пурнӑҫлакан ӗҫе те ырланӑ.